Guys, ito tagad sa yung birthday guys. Tagad ito gamay cake guys. Guys. Happy birthday to you. Sorry, Bert. Cake, Bert. Cake na par. Patagamaya, hindi ka yan. Ay, talaga par. Isa sa par. Ato kamihan. Ah, nagikan. Good day po par. Red Ribbon. Sponsor na Bert. Ay, sponsor ni. Sponsor na par. Salamat eh sa gahatag ani. Tarawon to ni cake bagi ni tinuod. Sorry, pagami Bert. Gising na. Hala, cake. Nalata ka yun. Allah. Nakay birthday gini ay. Tungi. Tagal nila. Sige, yung salamin, anak. Bigyan sa pagdala. Oh, salamat eh sa gahatag ani. Sa gamay rin appreciate gyapon eh. Kay naa sa gamay.